Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 17 Zilyet. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Lasanble Nasyonal in aprouv de prozedlwa ki pou separ fonksyon Lotorite Lavyasyon Sivil avek en nouvo Lotorite Airport. Medya in kapab swiv ka mert kont Carlos Cafrine ozordi, zot in ekout levidans de temwen prosekisyon. Osi dan bilten tanto, Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter in donn detay lo plis ki 200 proze ki'n ganny enplimante, sa in ganny resorti dan son rapor anyel ki'n prezant avek son bann partener. Zefor pour fer sekter lagrikiltir dan pei vin enn ki soutenab e rezilyan, ti topik en rankont konsiltativ ki Lorganizasyon Nasyon Ini pour Manze ek Lagrikiltir, FAO, ti fer avek bann diferan partener dan sekter lagrikiltir dan pei. Bilten an detay aprezan, Prezidan Wavel Ramkalawan pou adres lanasyon demen, Zedi le 18 Zilyet, 8 er diswar, e diskour Prezidan pou an direk lo SBC 1, Radio Sesel ek YouTube. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa pour retir lalwa Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, e ranplas li par de nouvo lalwa. Sa i en nouvo lalwa pour SCAA menm e en lot pour en nouvo Lotorite Airport Sesel, SAA. E vote pour lo prozedlwa Lotorite Airport ti fer tar apremidi, e zis manm LDS ki'n vot an faver, manm US zot in vot kont. Manm LDS in dir ki sa prozedlwa pou anmenn plis devlopman dan sa sekter, tandis ki pour manm US, sa prozedlwa i annan lezot lobzektif. Sa prozedlwa ti prezante par Minis responsab pour Lavyasyon Sivil, Anthony Derjacques. Sa Bill i donn, anba seksyon 3, 4 ek 5, i etabli sa lantrepriz. E parey nou'n dir yer, i pou annan apepre 730 travayer. E tou zot bann saler ek zot terms and conditions, zot allowances pou kontinyen anba nouvo lantite ki apel Seychelles Airport Authority. Fonksyon sa lotorite i anba clause 5, e i donn an detay ki i sipoze fer. Pour piblik konnen bann loperasyon ki annan lo airport, i parey e i enkli fire and rescue, i enkli air traffic control, i enkli air navigation services. Tou bann landing, tou bann slots, tou bann management of aircraft, i pou tonm anba SAA. Dir ki airport i bezwen ganny fonksyonnen konman en loperasyon komersyal ki viab. Sa i vreman, vreman enportan. Akoz viab? Akoz se ki konman en biznes ki pe kontinyen zer larzan e pe met larzan dan lekonomi, i neseser ki son volim biznes i pa desann, me okontrer i expand. E la mon pou dir klerman, Mr Speaker, nou konnen ki i annan demars avek Abu Dhabi Airports Authority. E demars i deza byen, byen tre avanse. Tre, tre avanse, Mr Speaker. Mon pa bezwen substantiate akoz zot pou war ankor. Mon dir pa lannen, be mwan. Zot pou war ki pou dir pou annan nouvo devlopman an se ki konsern sa ki apel Seychelles Airports Authority. Onorab osi Cosgrow pe met dout lo ground handling Air Seychelles. Mr Speaker, ground handling Air Seychelles in ganny anba en rescue plan pour reste ankor 6 an avek Air Seychelles. E sa i dapre sa consent order ki ti ganny fer dan Supreme Court of Seychelles. I grounded in a court order, Onorab Cosgrow. Napa personn ki kapab pour sa 6 an al retir ground handling avek Air Seychelles. E prozedlwa Lotorite Lavyasyon Sivil, parey in amande, ti fer bomaten apre ki Minis Derjacques ti prezant sa prozedlwa yer apremidi. Zis manm parti LDS ki'n vot an faver, tandis ki manm parti US pa'n vote. Letan i ti prezant sa prozedlwa, Minis Derjacques ti dir ki sa en prozedlwa pe fer SCAA vin en regilater. Dan son prezantasyon, Minis Derjacques ti osi tous lo lot prozedlwa kot i ti dir ki sa lotorite airport li i ekspekte anploy 730 travayer e SCAA li i pou annan anviron 45. An sa ki konsern transfer bann travayer ek bann assets ansanm avek lezot tranzisyon, sa i pou ganny fer anliny avek lalwa SCAA pour asire ki pou annan en tranzisyon kler ek zis. E la, Mr Speaker, mon ti a kontan asir tou travayer ki zot term transfer pou enn ki pou ganny fer dan tou latransparans e ki sa separasyon pou anmenn bokou benefis pour zot e pour zot tou ki deza dan lanplwa avek SCAA. E pour bann ki enterese pour zwenn, sa osi pou annan en kantite benefis pour zot. An plis ki sa, pou osi anmenn plis loportinite travay dan sekter lavyasyon sivil dan Sesel. Premye faz konstriksyon baz Larivier Anglaise in fini demare e i ekspekte konplete an Zanvye lannen prosenn, tandis ki dezyenm faz pou konmanse dan dezyenm lanmwatye 2025. Sete Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ki ti donn sa bann detay dan Lasanble Nasyonal yer bomaten, ler i ti pe reponn en kestyon manm elekte distrik Larivier Anglaise, Andy Labonte. Msye Labonte ti pe demande ki staz proze baz e fasilite peser pour sa distrik e kan zot ekspekte demare. Premye faz i konpri reklamasyon ki kouver en siperfisi omwen 500 met kare e travay pour amelyor lapas e agrandi basen pour fasilit mouyaz. Premye faz proze, mon ti a kontan dir, in fini ganny laprouvasyon bann antite gouvernman neseser, parey National Tender Board. Proze in fini ganny tender e kontra pour sa louvraz, Onorab, in fini ganny sinyen ant Lotorite Lapes e UCPS. UCPS in konmans mobilize e demarkasyon kot sa travay pe deroule in fini ganny fer. Diskisyon e lagreman pour idantifye landrwa pour stok materyo e lekipman pandan sa travay ki deroule in fini ganny met an plas. Sa i en keksoz enportan, Onorab, ki pandan ki sa proze pe deroule, fodre ki bann peser ki dan sa landrwa i kapab kontinyen ganny zot lavi. E la, nou pe, mon krwar, provide zot. Jean-François Ferrari ek lezot bann partener sa minister. Parmi pwen for sa rapor, i en total 231 proze ki enkli konstriksyon nouvo fasilite e osi renovasyon fasilite ki'n deza egziste. Lanmwatye sa bann proze i bann lenfrastriktir kominoter tel ki semen, peron, pon, drenaz e miray. 68 fanmir ki'n ganny asiste e zot ka in osi ganny refer avek son bann partener tel ki Lazans Proteksyon Sosyal, Lazans Lenfrastriktir e Lazans Transpor lo Later. Sa minister in asiste 11 ka lakaz brile, 12 ka debouli later, 7 ka ros grennen, 8 ka rekouver lakaz, 19 ka linondasyon e 43 pour koup pye dibwa. Letan i ti pe donn plis detay sa rapor, Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Kevin Perrine, in dir zot in fer plizyer formasyon pour pli byen ankadre bann animater o nivo distrik. An 2023, bann progranm vize ver byennet kominote ti ganny ranforsi atraver restriktirasyon nou animator scheme. An rezilta sa, bann animater ki anmenn bann linisyativ edikasyonnel, rekreasyonnel e sportif dan bann distrik, i aprezan bezwen pas atraver en prosedir formel pour zot vin en animater. E byensir, zot performans i egalman ganny evalye. En lot keksoz ki ti koz lo la i lekonomi ki minister in kapab fer ler i konmans anploy son bann prop sekirite. Nou rapor i osi en letap enportan ki nou minister in traverse pandan 2023. Nou'n vwar kreasyon nou prop staff sekirite e nou premye minister ki ti deside pour pran sa challenge e pour arete outsource sa servis. Sa desizyon stratezik i pa'n zis fer nou minister fer en savings 9 milyon roupi, me in osi asire ki standar e servis sekirite i eleve. Lo kote bann defi, Msye Perrine ti dir mank plas dan simityer pour anter bann defen i ankor enn zot bann preokipasyon. I osi annan sa laspe resours imen pour atir e retenir travayer. Dan sa seremoni, Minis pour Responsab Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter ti prezant sit web sa minister ki aprezan pli modern e pli fasil pour servi. Gouvernman Lokal i fek lans zot sit web, zot website. Be wi, kekfwa nou kapab ganny lo la, non? Sa sit web i en platform ki pou fasilit akse avek lenformasyon, dokiman enportan tel ki form laplikasyon pour tender proze distrik, bann servis ki nou minister i ofer, e plis ankor. Lansman sa nouvo sit web i en letap enportan pour nou dan nou stratezi pour kree en sosyete pli enformen e pli konekte. Ou war lo la, parey bann ti pe rod en lanplwa la. E ler landrwa la, i mete bann landrwa travay ki pe rod dimoun. Oh, be bon zafer. Be zot pa anvoy nou bann dokiman direk. Oh, be bon zafer. Be bon zafer. Lo sa sit web, piblik i kapab ganny akse avek sa rapor anyel 2023 sa minister. Lorganizasyon Nasyon Ini pour Manze ek Lagrikiltir, FAO, in organiz en rankont konsiltatif avek bann diferan partner dan sekter lagrikiltir pour ganny zot lopinyon lo kwa ki kapab ganny fer pour adapte avek sanzman klima. Lobzektif se pour kapab devlop solisyon inovatif pour fer sekter lagrikiltir pei enn ki soutenab e osi rezilyan. En group dimoun sorti Departman Lagrikiltir, bann ki plant kot lakour, sekter lapes e Minister Finans, i parmi bann partner prensipal ki ti partisip dan sa latelye. Bann partner in kapab donn zot lopinyon lo kwa ki kapab ganny fer pour adapte avek lefe ki sanzman klima i annan lo prodiksyon manze dan pei. Sa i form parti proze ki Lorganizasyon Nasyon Ini pour Manze e Lagrikiltir, FAO, pe fer anba Fors Spesyal pour Sanzman Klima, SCCF, pour kapab devlop solisyon inovativ pour fer sekter lagrikiltir dan pei enn ki soutenab e rezilyan dan sistenm manze. Sa i en prosesis ki enportan pour bann Small Island Developing State, prenon kont nou vilnerabilite, prenon kont nou elwanye avek plizoumwen tou fasilite. E alor, i enportan ki nou focus lo food security, i pa zis pour ogmant lakantite manze, me osi pour amelyor lafason ki nou prodwi manze, fer li dan en fason ki adapte avek sanzman klima. Prenon kont presedan, bokou bann entervansyon in lo mitigation. E avek mitigation, i annan bokou defi. Me adaptasyon i kapab ed bann entervansyon ki deza lo teren. Par egzanp, en laferm ki deza etabli, par egzanp, en biznes ki fer processing ki deza etabli, or menm bann lenstitisyon ki provide bann letid. E sa i fer ki sa bann lenstitisyon ou sa bann entervansyon i kapab prezan ganny fer dan en fason ki adaptab, i kapab reziste, i kapab vin redwir son vilnerabilite vizavi sanzman klima. Sekreter Prensipal pour Departman Lagrikiltir, Kevin Nancy, i dir ki sa proze i enn ki kapab transform sekter lagrikiltir dan pei. Parey nou tou nou konnen, Sesel i vreman vilnerab avek lenpak sanzman klima. E fermye, zot pas dan serten difikilte. E ler ou anmenn sa bann inovasyon teknolozi dan lagrikiltir, i ede pour ki fermye kapab prodwi pli byen e prodwi dan bann fason ki pli soutenab. Par egzanp, ou water saving device, ler napa delo, e menm lo kote sea water intrusion, akoz i annan bann fermye dan lakot ki pe ganny bann difikilte avek delo sale ki antre. Sa i pou ed zot avek bann nouvo varyete, bann nouvo varyete, bann high yielding varieties, ki pou ede anmenn lagrikiltir pli devan. Sa latelye i osi form parti konsiltasyon ki zot pe fer avek bann endividi pour kapab idantifye bann proze ki pou anmenn plis lenpak e benefis pour sekter lagrikiltir e fer soumisyon pour ganny finansman. Nou'n identify sa bann proze, nou pou drafte sa PIF. Dan PIF pou, par egzanp, pou ganny submit to GEF. OK? Global Environmental Facilities. Zot annan zot prosesis, par egzanp, pour evalye nou bid konman en pei. Letan nou'n evalye nou bid, zot osi zot come up avek bann serten input, ok, ki mannyer nou kapab swa pou amelyore, swa nou bid i go through. Once i go through, la i pou al dan en lot set of prosedir pou drafte lezot dokiman ki require pou kapab access sa fon. Prenon kont fon ki nou pe koz lo la se maten, ki ganny ofer, ki la kapab available si nou successful, se 3 milyon dolar. E 3 milyon dolar, e ladan 2.64 milyon i pou al dan laform grant pou siport bann entervansyon ki i pou derive from sa bann konsiltasyon ki nou pe fer. Departman Lekonomi Ble in organiz de konpetisyon, sa i en essay competition e osi en challenge competition. E toulede konpetisyon i baze lo tenm imen ek losean an relasyon avek soutenabilite ek senbiotik. Departman Lekonomi Ble in dir ki sa tenm i ava ed dimoun reflesir lo relasyon ki egziste ant imen ek losean. Pou selebre Lazournen Lekonomi Ble, sa departman in lans de konpetisyon. Pou annan laplikasyon ki pou permet bann etidyan segonder, sant profesyonnel, Liniversite Sesel kapab anrezistre pou zot pran par dan sa de konpetisyon ki pou ganny mete online konmansman ozordi. Apard sa laplikasyon online, pou osi annan posters ki pou mete dan bann lekol pou bann etidyan ganny plis lenformasyon lo la. Zot pou kapab vin avek bann solisyon inovativ ki pou kapab ede avek bann defi anver lekonomi ble dan nou pei. Konman pri pou annan trofe, sertifika e lezot pri enteresan ki pou donnen alafen sa konpetisyon. Departman Lekonomi Ble pe organiz diferan aktivite, me zot pe met plis lanfaz lo ledikasyon e sansibilizasyon. Direkter Lekonomi Ble, Terence Crea, i dir ki sa de aktivite pou anmenn kantite benefis pou bann zenn e pei. Nou annan kategori A ki pou bann marmay ki dan segonder 1 ziska 3, e kategori B se pou bann marmay ki dan segonder 4 a 5. E nou pou anons bann ganyan pou sa konpetisyon le 29 Novanm sa lannen. Me sa i pou swiv lannen prosen, Fevriye 2025, avek en panel kot nou pran sis ganyan dan sak kategori, premye, dezyenm, trwazyenm, kot zot pou partisip dan en round table discussion baze lo tenm ki nou swazir pou sa lannen. So sa i pou sa essay or konpozisyon li menm. Prensipalman, sa konpozisyon li menm, i pou baze lo nou tenm. E li i viz ver nou priyorite stratezik nimero 4, ki vize ver idantifikasyon e an menm tan pou nou met an plas sa lanvironnman ideal, si oule, pou lenplimantasyon nou lekonomi ble atraver bann zenn sirtou. Nou osi annan en lot konpetisyon ki nou pe organize, ki nou pou pe lanse ozordi as well. Sa se en konpetisyon kot pou bann post segonder avek Liniversite Sesel, kot zot pou partisip dan en devlopman bann lide biznes ki zot kapab vin avek vizavi bann diferan problenm ki lekonomi ble Sesel i fer fas avek. Pou selebre Lazournen Lekonomi Ble, sa departman i anvizaze kontinyen avek plizyer aktivite ki pou ede devlop lekonomi ble Sesel. Kot lanfaz plizoumwen pe ganny mete lo idantifikasyon bann nouvo loportinite ekonomik ki pou anmenn loportinite biznes e lanplwa, e osi lezot loportinite atraver idantifikasyon bann sekter emerzan e nouvo, e an menm tan devlop bann sekter ki egzistan ozordi. Lo lekonomi ble li menm an zeneral, son lenportans e osi son bann benefis ki sa i anmennen pour bann endividi e osi kominote e Sesel konman en pei, si oule. Pour sa lannen, tenm ki nou'n swazir i imen e losean, en relasyon soutenab e senbiotik. So sa tenm plizoumwen i ed nou pour reflesir relasyon ant imen li menm e losean, bann lenpak ki nou imen nou annan lo losean, e an menm tan pour nou konpran lenpak ki losean i annan lo imen li menm. Zot pe swete ki bokou zenn i partisip dan sa konpetisyon. En lot konpetisyon, sa fwa si bann etidyan lekol ki ti partisip dan konkour poster ki ti lanse an Novanm lannen pase, zot in resevwar zot pri. Se Minister Ledikasyon ansanm avek Minister Transpor ki ti organiz sa konpetisyon avek sipor Labank Nouvobanq. Zot ti ganny zot pri dan en seremoni ki ti fer kot Nouvobanq. Aksidan trafik lo semen i kontinyen ogmante. Sa ki pe vin deplizanpli enkyetan, sirtou la ki pe annan plis aksidan fatal e bokou aksidan moter. Pour sansibiliz dimoun plis lo sa problenm, Minister Ledikasyon e Minister Transpor, an kolaborasyon avek Nouvobanq, ti'n organiz en konpetisyon poster ki ti lanse Novanm 2023, kot etidyan dan diferan lekol in kapab sansibiliz dimoun atraver zot bann poster lo bann danze ki annan lo semen e ki mannyer pour servi semen pli an sekirite. Sa ti an trwa kategori, primer, segonder ek pos-segonder. Michaela Grandcourt sorti lekol Bel Ombre ti venker sa konpetisyon. Christy e Christelle Payet, de ser zimel, ki sorti lekol Perseverance Primer, i ganny dezyenm e trwazyenm pri respektivman pour zot poster. Avek mon portre, sa i apel Respect Road Sign, it's a two-way street. Mwan avek mon manman, in ede pour fer sa zoli poze, mon ava sorti dezyenm pri. Mon kontan konmsi mon sorti dezyenm pri, mon dir mersi. Pour kategori segonder, se Anika Fred sorti lekol Anse Royale ki'n ganny premye pri. Kiara Anakoua sorti Perseverance in ranport dezyenm pri, tandis ki Angelo Marie sorti lekol Anse Royale, li i sorti dan trwazyenm pozisyon. Pour pos-segonder, ti annan zis en partisipan, sa ti Caleb Simeon sorti SIT. This particular painting, kapab dir in pran mwan apepre 2 semenn pour mwan. Konmanse avek en initial sketch, blocking avek bann layers ki mon kontan servi avek acrylic. Yeah, mon kapab dir se tou. Seremoni prezantasyon pri ti fer Nouvobanq. Prezan, ti annan Minis pour Transpor Anthony Derjacques, Sekreter Prensipal pour Transpor Patrick André, Komisyoner Lapolis Ted Barbe, lezot o zofisye dan gouvernman, lekip zesyon e travayer Nouvobanq e bann etidyan. Konman pri, bann ganyan in resevwar en sertifika e pri larzan. Nivo pos-segonder, premye pri ti 3000 roupi ki Caleb ti ranporte. Nivo segonder, premye pri ti 2500 roupi, dezyenm pri ti 2000 roupi, e trwazyenm pri ti 1500 roupi. Tandis ki nivo primer, ti 2000 roupi pour premye pri, 1500 roupi pour dezyenm pri, e 1000 roupi pour trwazyenm pri. Direkter Zesyon Lasante, Sekirite e Risk kot Minister Ledikasyon, Regina Prosper, i dir ki sa konpetisyon i ede enkilke dan sa bann zanfan lenportans ki zot reste touzour vizilan bann danze ki kapab arive lo semen e pour osi edik lezot lo bann mezir prekosyon ki zot kapab pran. Konpetisyon ti ganny lanse Novanm lannen pase dan Road Safety Week. Ti annan diferan aktivite e sa enn konpetisyon ti pe aim pour nou kapab edik bann zanfan dan lekol akoz nou vwar logmantasyon dan bann aksidan ki zanfan i involve, ki zenn i involve. E alor zanfan zot menm zot, ler zot pe fer zot resers, zot partaz sa ek fanmir, ek zanmi. So, i vin en fason ki sa ledikasyon i ganny shared. E of course, bann posters pour nou kapab servi zot bann artwork pour fer lezot education awareness programs. Lo son kote, Sef Egzekitif Nouvobanq, Christophe Edmond, i dir en tel kolaborasyon i anliny avek zot moto ki Helping Towards Nation Building. An Kreol, ede batir lanasyon. E i fer remarke ki Nouvobanq pou kontinyen siport bann aktivite parey. I pa pou fini la, nou fer sir ki nou kontinyen donn sipor, bann sponsorship ki pou ankouraz bann manrmay pran ledikasyon safety lo semen, ki mannyer zot fer sir zot konport zot, ki a ede bann manrmay ler zot grandi, zot konmans dray, zot al dan bann lemonn, kekfwa travay, zot konpran ki mannyer pou konport zot lo semen, konport zot ler zot pe dray. Sa konpetisyon pou kontinyen alavenir pour ki bann etidyan i kontinyen reste angaze dan sa zefor pour gard nou bann semen an sekirite. E se lo sa not ki bilten in terminen. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Kontinyen, bon kontinyasyon lo SBCN. Nou pran dan ankor en pti moman nouvel spor, swivi par bilten meteo. E zis apre sa, pran magazin spor 9 er. Mersi, bonswar.